Pnawn da i'r ddarlith hon yng nghyfres Eisteddfod Angen. Teitl y fy narlith yw Darganfod, Olion, Iolo Morganwg, Llên, Gwrthrych. Ac os ydw i'n edrych i ffwrdd bob hyn a hyn, fyna, mae oherwydd mod i'n darllen y ddarlith ar sgrin arall, mae pethau ychydig yn wahanol eleni ond nhw. Reit, dyma lun ddarlun o'r hen Iolo. A does neb yn gallu dyfalu beth oedd y meddwl Iolo Morganwg pan y fu farw ym 1826. Yn hen ddyn eiddil a phlawd yng nghanol ei byprynau fel oedd yn galw nhw. A oedd yn cofio ai wedi dyfeisio hanes hir beirdd Cymru oedd e? A oedd yn cofio neu a oedd y gwahaniaeth rhwng y gwir a'r ffug, rhwng y ffaith a'r creadigol wedi hen ddiflannu iddo fe. A oedd yn dawel ei feddwl bod gorsedd beirdd Ynys Prydain yn mynd i ffynnu, wedi iddo fo lwyddo i gyfuno'r ddau eisteddfod a gorsedd yn Eisteddfod Cyfyrddin 1819. Byddwn ni byth yn gwybod hyn, ond alla fyddem wedi dychmygu bod ei ffigwr yn cael ei ddyrchafu nes bron a bod ymddangos fel saint i'r Cymru oes Victoria. Yno cael ei wthio oddi ar ei echel ar ddechrau'r 18fed ganrif, fel yr holl garfluniau sy'n cael ei gwthio oddi ar ei echel heddiw. Ac hyn yng nghyfnod John Morris Jones. Ac yno oddi ar y 1990au yn cael maddeuant y genedl ac yn cael ei ail ddarganfod gan y genedl gan academyddion fel hynafieithydd o fri a hyn trwy gwaith a trwy prosiect arweiniwyd gan yr athro Geraint H. Jenkins. Sa'n meddwl gall Iolo wedi dychmygu chwaith i ba raddau roedd ffrwyth ei ddychymyg yn trwytho diwylliant Cymru oes Victoria ac yn cael eco yn adleisio un diwylliant, un dathliadau mawr, ond hefyd i fywyd bob dydd Cymru oes Victoria a hyd heddiw. Ac nid jyst yng Nghymru, ond y tu hwnt i Gymru, yng Nghernyw, ar y cyfandir a hyd yn oed yn America, yn De America. Felly heddiw, dwi eisiau tywys chi o gwmpas Cymru, De Cymru yn bennaf, ac mae De Cymru i fi yn gorffen gyda'r Afon Dyfi, ond hefyd ychydig y tu hwnt i Gymru ar drywydd Olion, Iolo Morganwg, ble mae Llên a Gwrthrych yn mynd yn un yn cyfuno a'i gilydd ac yn siarad gyda ni yn yr 11fed ganrif ar hugain. A nawn ni ddechrau gyda Treflemen, Trigfan Iolo Morganwg. Yn enwedig mynwynt Treflemen ac eglwys Treflemen. Lle yn gynnar iawn, chi'n cael lle a Llên yn cyfuno. I Treflemen ar ôl marwolaeth Iolo Morganwg, bydd y beirdd megis Jonathan Reynolds, sef Nathan Dyfed, yn heidio i fyfyrio i bererindota i feddwl am yr hen Iolo ac i gyfansoddi barddoniaeth. Cadeirydd Cymreigyddion Merthyr a Cymreigyddion a Tafarn White Lion oedd Nathan Dyfed. A dyma un o gerddi Nathan Dyfed a gyfansoddodd yn myfyrio uwchben bedd Iolo Morganwg. A heddiw dyn ni ddim yn gwybod ble mae bedd Iolo yn union, ond yn amlwg ar y pryd oedd Nathan Dyfed yn gwybod ble oedd e. A dyna be sgwennodd e. Treflemen,
daiar santaidd yw. Lle bu gweinidog, dyn a diw, y drigfod semel, llys di dwyll, yr awen, heddwch, pyr a phwyll. Goris y lefn dwyerch yn werdd, y beddwyd Iolo, colof yn cerdd. Wrth fôn y mir, deheuol dedd, dyma fechan fan ei fedd. A dyma'n llygad bach y dydd yn addurn ar ei gafell gydd. Gorweddwn ar y fangrau iach, cusanwn rydd y blodyn bach. Ac oedd yn gwyl o blygau ben i dderbyn nawngus teirn yn nen. Ac am y byd nithor o nef, gwyn geryb yw o lys y nef. Yn gwarchod cylch y dystawd dir, yr wybren las, y nwyfryd glir. Cyfun ag ysbryd pyr, dyn am, y derwydd yn ail groth ei fam. A beth dyn ni'n gweld yma yw i'r sawl sydd eisiau chwilio am fedd Iolo, rhyw hynd at leoliad y bedd. Ond hefyd, dyn ni'n gweld y cyfuno o Cristnogaeth a derwyddiaeth sy'n mynd drwyddi draw Cymru oes Victoria, ble oedd dilynwyr Iolo ac wrth gwrs Iolo wedi honni mae Cristnogaeth bor o oes pyr syml oedd derwyddiaeth beirdd Prydain yn y bôn. Ond dyn ni hefyd yn cael, ac mae hyn yn mynd drwyddi draw hyd at yr Eisteddfod hyd heddiw wrth gwrs, y pwyslais ar byrdeb, ond hefyd ar heddwch ar y Cymru fel cenedl heddychlon. Nawr dyna Jonathan Reynolds, nath sgwennu'r gerdd hon uwchben, yn myfyrwyr uwchben bedd Iolo cyn 1890, oherwydd dyna pryd y bu farw. Ond os ych chi eisiau darllen mae fy yn y gymuned ar-lein ar wefan Llyfrgell Genedlaethol Cymru, oedd hyn mewn ysgrif coffa i Nathan Dyfed 1901. Nawr, erbyn hyn, oedd hefyd plac cof Iolo Morganwg i'w fab Taliesin ap Iolo yn eglwys Treflemen. Oedd Iolo erbyn hyn wedi cael ei ddyrchafu i statws Saint Iolo, Saint heddwch, pyrdeb a derwyddiaeth gan Cymru oes Victoria, a chasgliad wedi cael ei wneud i godi y plac yn yr eglwys. A dydy hyn ddim yn beth anarferol ond mae placiau i mawrion y genedl, mae placiau coffa uwchben beddi pobl mewn eglwysi. Ond beth sydd yn anarferol yw bod eglwys Treflemen wedyn i mewn hyd at yr 20th ganrif wedi tyfu fod yn fan Peredin-dota, bod nid jyst beirdd ond grwpiau o bobl oedd yn cyfri hunain yn Wlad Garwyr yn heidio yno i edrych ar y bedd ac i cael ei hysbrydoli gan Iolo Morganwg a'i fedd. Ac fan hyn gawn ni un disgrifiad am hyn gan Tudur Lofel o daith Cymrodorion Caerdydd i Wlad Iolo Morganwg. Felly gwibdaeth i Wlad Iolo Morganwg fel y dechreuwyd galw de Morganwg ar ddiwedd oes Victoria. A dyna beth mae'n sgwennu. Y mae hi wedi tyfu yn arferiad bellach gan Gymrodorion Caerdydd i dalu ymweliad a mangrau gysegredig bedd neu le genedigol, neu weithiau bob un o'r ddau, rhai o anfarwolion ein gwlad a'n cenedl. Ac mae'n mynd ymlaen, mae'n adrodd cafwyd anerchiad rhagorol gan neb llai na Sir T. Marchant Williams, llywydd Cymrodorion Caerdydd. Yn yr hwn y datganau ei admygydd dirfawr o gymeriad a llafur a gathrylydd Iolo Morganwg
a'r gwasanaeth gwerthfawr a gyflawnodd dros iaith a llenyddiaeth ei genedl. Ac mae'n benni, dyma un o amcanion pwysicaf neu pennaf Cymrodorion Caerdydd yn trefnu ymweliadau achlysurol i'r mannau cysegredig hyn, trwytho ein pobl ifanc yn arbennig yn hanes bywyd a llafur gwir blaenaf a meddyliau cyfoethocaf ein cenedl yn y gorffennol. Felly oedd lle claddedigaeth Iolo wedi troi nid just yn lle i feirdd myfyrio am fywyd a heddwch a ffyrdeb, ond hefyd yn lle un o mawrion y genedl, lle i ysbrydoli pobl ifanc. A nid adroddiad tudurlefel yw'r unig un a geir. Mae yna lluniau o grwpiau yn ymweld, enghraifft mae yna llun yn hanes cyntaf Cymrodorion Caerdydd o grwpiau yn ymweld â'r eglwys ac arddangoswyd hyn yn brawd iawn. Reit, ac fi'n gofod clicio'r lluniau ymlaen fan hyn, chydig yn wahanol i'r arfer. Reit, awn ni o Dreflemin i'r Bont Faen, a Merthyr Mawr, ac yn y Bont Faen wrth gwrs, cadwodd Iolo Morganwg ei siop, a dyna ble ynghlwm wrth y siop yn y Bont Faen, mae'r straeon am Iolo Morganwg y radical. Nawr, doedd Cymru oes Victoria ddim mor hoff o Iolo radical ac oedden nhw o Iolo o Saint Iolo, yr offeiriad derwyddol Cristnogol pur. Eto gyd, mi oedd yna llawer iawn o straeon yn mynd o amgylch am Iolo radical, am yr arwydd nath y rhoi yn y ffenest yn cyhoeddi bof yn gwerthu llyfr Thomas Paine, The Rights of Man, Iawnder a'i dyn, sef Beibl wedi lapio mewn papur ac wedi sgwennu Iawnder a'i dyn arno mwyn twyllo ysbeiwyr y llywodraeth, neu enghraifft pan oedd e wedi gosod arwydd yn ei ffenest yn sgwennu siwgr heb ei halogi gyda gwaed y ceithweision, pan oedd yr ymgyrch yn erbyn y geithwasiaeth yn y 1890au yn ei hanterth. Ond tybiwn ni mae yna un stori oedd yn bwysig i'r cenedlaetholwyr newydd ar ddechrau'r 20th ganrif. Ac oedd y cenedlaetholwyr hyn yn gallu tynnu oddi ar sawl fersiwn o stori oedd yn cylchredeg yn hir ac yn eang iawn, falle yn ehangach nag unrhyw stori arall a gafwyd am Iolo. A crynsodd y stori yn y pendraw yw bod Iolo wastad, naill ai'n Llundain neu yng Nghymru, yn sefyll lan at rhyw uchelwr o Sais, sydd ar fi'n chwipio Iolo neu rhywun arall, oherwydd oedd yn ceisio gormesu nhw. Felly Iolo radical yn sefyll lan dros ormeswyr. A'r stori daeth yn ysbrydoliaeth, y fersiwn daeth yn ysbrydoliaeth i rhai o'r cenedlaetholwyr oedd hwn. Ac mae'r fersiwn hwn yn dod oddi wrth hen ddyn o'r enw John Shamby o Gyfyrddin, oedd yn ôl pob sôn yn gyfaill i Iolo. Digwyddodd hyn yn ôl Shamby mewn lle cyfagos i'r Bont Faen, mewn lle o'r enw Merthyr Mawr. Sais oedd y bonheddwr, a Sais sosi iawn oedd e hefyd. Fel yr oedd yn cadw fflangell, whip, bod y Cymru ddim yn gwybod beth yw whip, i erlyd y cardotwyr o'i ddrws. Aeth Iolo yng ngwisg y cyfryw fel y gwelsom, a phan daeth y bonheddwr a'r fflangell ato, canodd Iolo fel hyn yn ôl Shamby. Strike a Welshman if you dare, honest Britons as we are. We were men of great renown, ere a Saxon trod our ground. Ac mae hyn yw fersiwn y stori a geir imiograffiad cyntaf
Iolo gan T. Thomas yn 1857. A llun o Iolo fel yng ngwisg pedlar, fel oedd pobl yn dychmygu fe yn cerdded y wlad gyda'i pac bach llawn llyfrau a ffon cerdded. Oherwydd un stori arall am Iolo yw, wrth gwrs, bod yn gwrthod dreifio ceffyl oherwydd oedd e'n caru anifeiliaid sy'n gymaint. A dyn ni'n nabod Iolo arall ynddo fe, sydd yn dangos y bywyd gwyllt i ni a natur Cymru ar y teledu. Wel, erbyn dechrau'r 20fed ganrif, roedd y stori hon yn dal i gael ei adrodd, ond wedi gosod i gyd-destun gwahanol ac yn cael ei defnyddio gan y cenedlaetholwyr newydd, gan pobl megis D. Miall Edwards, mewn cylchgronau megis Young Wales neu y Genynyn. A dyna sut defnyddiodd Miall Edwards y stori hon, a sylwch sut mae'r wedi cael ei, sut mae nation a chenedl wedi cael ei rhoi mewn i'r cyd-destuna. Credaf y safon ni'r Cymru y prawf eto. Mae i ni ein hanes yn ymestyn yn ôl i'r cynoesoedd pell. Hanes yw na nemor genedl yng ngorllewin y byd heddiw. Ac y mae gennym ein gwroniaid hefyd, ein Caradog, ein Harthyr, ein Llywelyn Fawr, ein Lliw Ola, ein Glyndŵr a llawer eraill. Llawynnychwn yn fawr yn y dyffroad cenedlaethol presennol, ond dylid cofio mai dyffroad ydyw, nid genedigaeth. Y mae i ni ein hanes. Gallwn ddweud fel y dwedodd Iolo Morganwg pan y bygythiodd gŵr o Sais ei drin yn arw. Touch a Welshman if you dare, ancient Britons as we are. We were a nation of great renown before a Saxon wore a crown. A dyma stori Iolo, a dyma Iolo, a cofiwch erbyn hyn, roedd morthwyl John Morris Jones wedi cwmpo yn drwm ar Iolo Morganwg, ac wedi profi mai ffigiadau roedd rhai o gerddi mwyaf pert Dafydd ap Gwilym oedd ei wedi ychwanegu at weithie'r bardd. Ond eto gyd mae Iolo'n aros fel ysbrydoliaeth, radicalaeth a gyfer cenhedlaeth newydd o genedlaetholwyr, o feirdd ac o ymgyrchwyr iaith. Ac erbyn hyn, oedd yr ymgyrchwyr iaith na wedi dechrau ymgasglu yn genedlaethol. Oherwydd be ddigwyddodd yn 1913 oedd bod y cymdeithasau Cymreigyddion lleol yn enwedig o dde Cymru wedi uno i ffurfio undeb cenedlaethol yn cymdeithasau Cymraeg. Corff federal oedd yn uno cymdeithasau o ledled Cymru ac oedd yn ymgyrchu ledled Cymru tan yr ail rhyfel byd. Un o'r cymdeithasau yna oedd yn gweithio'n dawel ac yn fy marn i yn paratoi chwyldro cymdeithas yr iaith a'r ymgyrchwyr ar ôl rhyfel byd yn ystod y blynyddoedd rhwng y ddau rhyfel byd. Ac yn 1926, ar canmlwyddiant marw Iolo, cynhaliodd undeb cenedlaethol y Cymdeithasau Cymraeg, dathliad y mawr, cyfarfodydd mawr, a gosod plac i gofio Iolo radical, Iolo y cenedlaetholwr, ar wal y tŷ ble cadwodd ei siop yn y Bondfaen, a mae'r plac yno o hyd. A fyddwch chi'n gallu gweld adrannau dwyrain a chanolbarth Morganwg o'r undeb cenedlaethol oedd wedi gosod y plac. Dyna ble oedd y bygythiad i'r iaith ar ei mwyaf, a dyna ble ddechreuodd yr undeb y mudiad hwnnw. Ac os ydych chi eisiau mynd am dro yng ngwlad Iolo Morganwg, neu i wlad Iolo Morganwg,
Mae yna lyfryn bach llwybr bro Iolo Morganwg ar gael, yn siarad am ddim os ych chi'n dilyn y ddolen dwi wedi rhoi fanna. A hefyd, mae yna lyfr digymar Iolo Morganwg i gael, a ymhlith sawl lyfr mae'r athro Geraint Jenkins wedi sgwennu ar Iolo y Radical, wrth gwrs dydy hyn ddim yn rhad ac am ddim. Ond dawn ni ymlaen. Dyn ni'n aros yn Ne Cymru am nawr, ond dyn ni'n ymlaen bach yn ymhellach. Dyn ni'n mynd i Llanofer. Ac hyd yn oed i Ffrainc trwy lygad Ffrancwr. A dyma le y Gwrthrych. Dwi ond yn gwybod amdanyn nhw trwy deithlyfr Ffrancwr a ddaeth i Gymru i ddarganfod ei diwylliant Celtaidd, derwyddol, barddol, a chyhoeddi ei ddarganfyddiadau mewn traethawd hir a diddorol yn Ffrainc, mewn cylchgrawn newydd o'r enw Le Tour du Monde, Nouveau Journal des Voyages. Ac mae hyn yn gylchgrawn diddorol iawn, mae fe ar y we. Os ych chi'n sbio, chi'n gallu gweld y cyd-destun ymrodrol, a mae'r daith i Gymru wedi cael ei gosod ynddi hefyd gyda llaw. Felly mae'r wedi cael ysbrydoliaeth gan ei gyfaill Henri Martin, a hanesydd o Ffrainc oedd wedi teithio Cymru o'r blaen. Dyma'r Alfred Erny yn mynd yn ymweld â Chymru i ar drywydd ei diwylliant Celtaidd. A mae'n dechrau yn y de, ac wedyn mae'n teithio lan i'r gogledd ble mae'n cymryd rhan yn Eisteddfod Caernarfon, a hyn i gyd yn 1862. Ond un o'r llefydd cyntaf mae'n ymweld â nhw yw Llanofer, cartre arglwyddus Llanofer, a'i merch arglwyddus Herbert, Gwenyn yn Gwent yr Ail, sydd yn aml iawn yn cael ei hanghofio, ond oedd yn croesawu pawb oedd â diddordeb yng Nghymru ac oedd e'n noddi cerddoriaeth y Cymru a cherddorion Cymru hefyd. Ac yn Llanofer, mae'n darganfod rhywbeth ac mae'n disgrifio, ac ysgysodwch fy nghyfieithiad o'r Ffrangeg, dyw Ffrangeg fi ddim yn wych. Darnodd o drefn hynod iawn yw'r cist pren derw sydd yn cynnwys y llawysgrifau Cymraeg i gyd a brynwyd gan arglwyddus Llanofer. Oddi wrth mab Iolo Morganwg, bardd Morganwg. Llawer ohonynt o'r 15fed hyd at y ganrif, hyd at yr ail ganrif ar 15, a rhai yn mynd yn ôl i'r 18fed ganrif. Ac ar y cist, chi'n gallu gweld bod y cist wedi cael ei wneud ar gyfer Cymdeithas Cymreigyddion y Fenni, sefydlwyd Tachwedd yr ail ar hugain 1833. Nawr, dim ond yn y teithlyfr neu yn yr erthygl hon, dwi wedi gweld y gwrthrych hwn, sydd yn llawn mor bwysig a'i gynnwys oherwydd dyna'r cist cedwyd llawysgrifau Iolo Morganwg ynddo. Dwi'm yn gwybod ble mae fe erbyn hyn, ond am fod papurau Iolo Morganwg wedi mynd lan i Lyfrgell Genedlaethol Cymru i Aberystwyth ar ddechrau'r 20fed ganrif, mae gen i obaith bod y cist o hyd ymhlith trysorau cudd y llyfrgell. A dwi'n edrych ymlaen falle erbyn blwyddyn nesaf i rywun darganfod y cist a'i arddangos. Darluniad arall yn erthygl Erny oedd darluniad llun o fwthyn Iolo Morganwg. Nawr, does dim testun a does dim tystiolaeth i Erny ymweld â'r bwthyn. Mae hyn yn 1862. Felly, dyn ni ddim yn gwybod os oedd y bwthyn yn dal i fodoli, os oedd y darlun just yn
yn gynnyrch dychymyg yr awdur sut oedd yn dychmygu bydde'r bardd a'r derwydd hunafol hwn wedi byw. Ond dyma'r unig llun sydd gyda ni o gwbl yn y byd o'r fwthyn Iolo Morganwg. Felly fi'n cymryd hyn, ond dyn ni'n gwybod bendant bod hwn, ble bynnag oedd wedi diflannu, oherwydd mae yna stori arall am bererindod gan Pereryn am ddangosodd yn yr ymofynydd, ble dyn ni'n cael y gwybodaeth bod y bwthyn wedi cael ei ddymchwel. Fel hyn, ac mae Pereryn yn sgwrso gyda gwas fferm. Gweithiwr fferm ydoedd cymharol wybodus. Bob yn dipyn fel rhagarweiniad i'r hyn yr hoffwn ymddiddan ag ef yn ei gylch gofynnais iddo. Ydych chi wedi byw yn hir yn y gymdogaeth hon? Ydw, tua 20 mlynedd. Roedd tua 30 oed. Dylwn hefyd sylwi mai Sais ydoedd. A glywswch chi am Iolo Morganwg? Do, roedd yn byw yn y pentre hwn. Bym yn cynorthwyo i dynnu lawr y tŷ roedd yn byw ynddo. Ydyw man ei fedd yn wybodus? Nag ydw. Fe'i claddwyd yn y fynwent hon, ond ym mha fan ni fedraf ddweud. Oes carreg uwch ei fedd? Nac oes, ond mae cof daflen ar y mur tu fewn i'r eglwys. Felly dyn ni'n dysgu eitha llawr o'r darn bach hwn am fedd Iolo Morganwg, a hefyd bod y bwthyn yn anffodus wedi cael ei dynnu lawr, felly fyddwn ni byth yn gallu ailadeiladu hun San Fagan neu Darganfod ei Olion. Gyda llaw, mae'r ymofynydd hefyd ar-lein yn y Llyfrgell Genedlaethol. Os ych chi eisiau mynd a darllen, mae Pereryn yn mynd yn eitha crac gyda'r Sais bach. Mae'n sgwrso ag yn y pendraw oherwydd mae'n amharchu Iolo Morganwg. Mae'n galw fe'n dyn ffôl a bob sort o bethau. Felly mae darllen yr hen straeon yna yn eitha, maen nhw'n neud i chi chwerthin weithiau, maen nhw'n eitha doniol ar adegau hefyd, wrth gwrs yn anymwybodol i'r sawl nath sgwennu nhw. Wel, nawn ni wybio lan i Geredigion via y cwmnedd. So awn ni o Gai Wern i Hafod Uchdryd ac i fferm tre Cefyl ar bwys Tregaron. Ac falle dylwn ni wedi cadw hyn ar gyfer y ddarlith blwyddyn nesaf ond yfe. Ond wel, dyma fe. Nawr yn gynnar iawn wedi Iolo farw, dechreuodd sawl deulu o noddwyr i Iolo sôn am y cadeirio oedd yn ei perchnogaeth, ac cadeirio oedden nhw wedi paratoi Iolo ac oedd Iolo wedi ista ynddyn nhw. A hyd yn oed sut o'n nhw'n parchu ac yn creu rhyw fath o cyseg yrfanna ar gyfer Iolo. Ac mae Rhys Phillips yn nodi yn ei History of the Vale of Neath, ac mae Rhys Phillips yn un o'r haneswyr amatur. Dyn ni ddim yn gwerthfawrogi digon. Mae History of the Vale of Neath yn llawn wybodaeth byddwch chi ddim yn ffindo yn lle arall. Felly mae Rhys Phillips yn nodi bod disgynyddion y crynwr William Redwood oedd yn noddwr i Iolo yn cadw, ac dwi'n dyfynnu, the chair in which Iolo used to sit when visiting the house, and on one of the walls hangs his picture. Hoffwn i wybod pa lun o Iolo oedd yn hongian ar y wal a ble mae'n mynd. Felly cyseg yrfan i Iolo fanna. Ond mae'r gader a'r llun wedi diflannu. Nawr, mae yna un cader sydd ddim wedi diflannu. Yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru, cedwir hyd heddiw Gwrthrych o'r enw Cader Iolo Morganwg. Pan nes i ati i ymchwilio Iolo yn gyntaf, fel arfer dwi'n mynd trwy popeth sydd yn y Llyfrgell Gen yn y catalogau, ac o'n i'n dod o hyd i'r peth Cader Iolo Morganwg. Felly, ymchwilio bach yn fwy fel mae hanesydd a dod o hyd i'r disgrifiad hwn
yn y cylchgrawn Cymru ym 1907. Mae un crair, teilwng o sylw ar gael o'r Hafod yng Nghadw yn Rhecefel Tregaron, sef cadair Iolo Morganwg. Fel y treithwyd eisoes, treulias'r bardd a'r cerddwr mwyaf welodd Cymru, eisoes lawr yma ar ei crwydriadau ymchwiliadol, hydblastau ac amgueddfeydd yn hysbys y dywysogaeth. Fel y gwyddys, blinydedd ymron hyd ei oes gan ddiffyg anadl oedd y ddogfa arno fe, ac anaml ymydau orffwyd mewn gwely. Am y reswm hwn, mae'n debyg, y gwnaeth y milwriad Jones, Hafod Uchtryd, y gadair ddiddorol a rhyfedd hon i Iolo. Pwrcaswyd hi gan ŵr o Bondryd y Fendigaid, yntau drachefn a'i gwerthodd i Mr Joseph Jenkins, Amnon yr Ail, bardd, llenor a sylwedydd dyledrio. A chod ei weddw a'i ferch yn Trechefel y gwely hi nawr. Uwchben y gadair mewn ffram, gwelir a ganlyn. Englen rhybydd i'w gosod uwchben cadair Iolo Morganwg yn Trechefel Tref Caron, Ceredigion. Na rho'r ffôl yng nghadair Iolo enwog, heb bir anian ynddo, ond bardd hardd gwedi urddo a goder idd ei gader o. Nawr, cysegrfan arall. Nawr, sylwch bod yr adroddiad yn gweud y gadair ddiddorol, ac mae'n wrthrych diddorol. A dyna sut o'n i'n gwybod mae cadair Iolo o'r Hafod Uchtryd oedd e. Roedd Iolo wrth gwrs yn treulio llawer o amser yno i archwilio'r llawysgrifau. Ac fel bod fe ddim yn, gofod mynd i gorfod lawr mewn gwely ac yn gallu gweithio'n ddibaid, mae'r gadair hon wedi cael ei wneud fel bod fe'n gallu newid o fod yn fwrdd bach, fel ych chi'n gweld yn y llun bach, ac wedyn chi'n rhoi'r cefn lan a mae'n troi'n gadair, a dyna sut mae'n ddiddorol hefyd o ran mecanydd waith ac fel gwrthrych. Ac wrth gwrs mae'r llun, diolch am y llun i Lyfrgell Genedlaethol Cymru ers talwm, ac mae'r gadair, dwi'm yn gwybod os oedd hi'n gynllun dod â'r gadair allan eleni, ond gobeithio falle bydd yn dod allan yn gyfer Eisteddfod Tregaron blwyddyn nesaf, gyda'r gerdd a'r stori gydag e. Oherwydd wrth gwrs dyna sut mae'r gwrthrych yna'n siarad gyda ni ond fe, gyda'r stori sydd tu ôl iddyn nhw. Nawr awn ni o Iolo'r derwydd a Iolo'r radical i Iolo'r undodwr. Ac mae Iolo undodwr yn berson arall doedd Cymru oes Victoria ddim mor hoff ohono. O'n nhw'n trio sgwennu fy mas yn swyddogol, o hanes swyddogol Iolo. Oherwydd, wrth gwrs, pryd hynny oedd yr undodwyr yn cael enw drwg fel radicaliaid gwleidyddol a radicaliaid crefyddol, oedd ddim yn credu yn y drindod. Ac cofiwn bod llawer iawn o radicaliaid Merthyr Tydfil a De Cymru arweinwyr wedi bod yn undodwyr. Oedd hi'n denomination eitha bach i gymharu â'r lleill. Nawr, serch hynny, yn dawel bach, dechreuodd undodwyr Smotin D, a sylwch ar enw cas na, enw oes Victoria yw hyn. Smotin D yw'r ardal rhwng De Ceredigion ac yn De Ceredigion a Charfyrddin, ble mae'r capeli undodaidd. Ac os sbiwch chi ar wefan Comisiwn Brenhinol Cymru am y capeli, mae yna mapiau o gapeli'r gwahanol enwadau, a chi'n gallu gweld ble mae'r undodwyr yn eitha da a ble mae'r Smotin D. Beth bynnag, yn y Smotin D, yn dawel bach, mae englynion Iolo Morganwg, englynion allan o ei lyfrau salmau
yn ymddangos ar feddweini, a nid jyst beddweini yn dodwyr, ond maen nhw hefyd yn ymddangos ar y mynwentydd eraill. A sut digwyddodd hyn, os nag oedd delwedd Iolo'r Undewdwyr yn cael ei hybu yn eang yn oes Victoria. A fi'n gwybod darllen hyn, mae'r rhifau'n rhy cymleth i fi. So, nath Iolo cyhoeddi cyfrol o beth oedd yn galw Salmau yr Eglwys yn yr Anialwch, gyda 204 mynnau ym 1812. A oedd cymaint o gofyn amdano nhw, gafodd ei ail-argraffu ym 1827, felly dwsin o flynyddoedd wedyn cafwyd ail y gyfrol ym 1834 a wedyn bumper edition fel petai ym 1857. Felly mi oedd digon o argraffiadau ohonyn nhw ar gael, ac yn ychwanegol i hyn yn Ysmorton Du, bydde undodwyr mawr o bwys megis Thomas Hughes o Neuadd Fawr prynu dwsinau o gopïau a dosbarthu nhw'n rhad ac am ddim i bobl ei darllen. Ac os ydy Iolo yn cael ei gofio, wrth gwrs mi oedd yn fardd o fri, mae'n cael ei gofio fel rhywun oedd yn gallu cerddio englyn o fri, englynion da hefyd. Nawr, pan nes I ddechrau ymchwilio hyn, ac nath Iolo mwy na thebyg cyfansoddi dros 3,000 o englynion yn ei fywyd. O'n i'n gallu tynnu oddi ar gwaith oedd wedi cyflawni yn barod gan yr hyfryd Eilonwy ac Evan James. Oedd wastad wedi helpu fi fel menyw ifanc, a ma' angen cofio nhw hefyd fel hynafieithwyr lleol. Ac wnaethon nhw yn hael iawn rhoi ffrwyth ei gwaith rhyw teipysgrif rhyw restr o englynion oedd yn mynwentydd Aberaeron, Llambed, Pren Gwyn, Llanwnen, i fi fynd ac edrych arnyn nhw, ffindio nhw, a thyn ni llunio ohonyn nhw. Nawr, 2 englyn yn enwedig nath taro fi, yn 2 englyn yn enwedig sydd wedi cael ei defnyddio drwyddi draw. Un yw i'r meirwon, mae diw'r mawredd yn addaw. Dyna sut mae'n dechrau, a'r llall yw un afon iawn ei fywyd a gedwyr. Ac nes I fynd at hynny lluniau, ac yma mae un llun o bydd fain o 1826, felly blwyddyn marw Iolo, mor gynnar â hyn, ac wedyn ar yr ochr arall chi'n gweld un arall o fynwent Llanwnen o 1875. Ac os ych chi'n sbïo, mae'r englyn i'r meirwon, mae diw'r mawredd yn addaw. Mae fe'n hyd yn hyn, o beth dwi'n gallu gweld, mae wedi cael ei defnyddio 17 o weithiau yn y mynwentydd hyn, a'r un arall 36 o weithiau. Na I jyst darllen yr un i'r meirwon allan nawr. I'r meirwon, mae diw'r mawredd yn addaw, nywydd oes dyd ddiwedd, cyfodand cuaf adwedd, bir y byw o dir beth. Ac dwi'n dilyn y grŵp Englyn Beth ar Tydar, ac maen nhw ar Facebook hefyd. Felly, os ydych chi â diddordeb, os ydych chi eisiau mynd ar grwydr i nodi englynion, neu os ydych chi â diddordeb ynddyn nhw, jyst ceisiwch ffindo'r grŵp Englyn Beth ar Facebook neu Tydar ac ymunwch ar hwyl ar stri. A dwi eisiau dweud unwaith eto, diolch am Eilonwy a Evan James, a gobeithio bod y teipysgrif yna yn y Llyfrgell Genedlaethol, neu erbyn hyn falle wedi cael ei gyhoeddi yn rhywle. Mae'n werth I roi ar gof a chadw. Right.
Ond o Iolo'r un dodwr, nawn ni fynd nôl i Iolo y derwydd, a Iolo'r dyfeisiadau y Iolo creadigol. A dwi'n gwybod, dylwn ni alw Iolo yn ffigiwr ar pethau fel Coel Bryn y Beirdd, y Beithynen, a'r nod cyfrin yn ffigiadau. Ond os ydych chi'n troi'r peth rownd, mi allwch chi gweld rhain fel cynnyrch meddwl creadigol ac olion creadigrwydd y Cymru ac olion sydd wedi goresgyn y byd a sydd gyda ni yn ein bywyd beunyddiol heddiw. Yn enwedig wrth gwrs rhai rhannau o'i goel Bryn y Beirdd. Nawr, bron a bod rhaid o'r dechrau, mae Coelbryn y Beirdd, sef yr wyddor farddol a ddyfeisiodd Iolo Morganwg, gyda'r prif arwydd y nod cyfrin, chi'n gallu gweld fanna ar llythyr mae'n dala. Mae wedi cael ei amau, ac mae hyn yn dechrau pan mae Edward Davies, o Edward Celtic Davies, yn cyhoeddi Celtic Researchers yn 1804. Eto gyd, ac mae wir yn cael ei dechrau mosod arno gan bobl haneswyr megis Thomas Stevens oddi ar y 1840au, 1850au ymlaen. Eto gyd, dyw eriod wedi mynd i ffwrdd ac mae wedi ymledu ar draws Cymru a'r byd. Chi'n gallu gweld fan hyn, ac falle bod Edward Celtic Davies wedi cyfrannu at hyn trwy roi cod i ni sut i ddarllen y rhain, ac fel pobl yn gallu defnyddio nhw a cherfio nhw ble bynnag mynnon nhw. Ac fel chi'n gallu gweld, mae'r arwyddion wedi cael ffindo mynediad i'r mydiadau esoteraidd oedd yn codi ar ddechrau'r ugeinfed ganrif, fel bod pan oedd pobl yn dechrau chwilio am gwirioneddau dyfnion gwahanol i'r crefydd Cristnogol, y sawl oedd oedd wedi gadael y capeli a'r eglwysi, ond yn chwilio am rhyw ystyr bywyd. A maen nhw'n cael ei esbonio fanna, ac os sbiwch chi ar y nod cyfrin, y llef teir gwaith, y fanna sy'n cael ei esbonio gan Peter Freeman yn 1924 yn gysylltiedig gyda gweddi'r orsedd. Nawr, ond dyn ni'n gallu dilyn rhain hefyd. Mae yna arwyddion o'r wyddor farddol o'r Coelbryn yng Nghymru hefyd. Ac os awn ni nôl i Sir Gar, mae yna yn y pentre Cynnwyl Elfed, sydd wrth gwrs, mae Olion o gwmpas Cynnwyl Elfed yn mynd nôl i amseroedd Rhufeinig. Mae'n amlwg bod Cynnwyl Elfed ar un adeg wedi bod yn ganolbwynt i'r hen frythoniaid wedi cymryd drosodd gan y Rhufeiniaid wedyn. Nawr, yn y wal, ac mae fe'n dal i fod yno, bod yr ysgol gynradd, wrth gwrs, nawr yn un newydd, mae yn y wal o gwmpas yr ysgol gynradd, mae yna dal plac sydd wedi cael ei sgwennu yn yr wyddor barddol a sy'n cofio ail wneud yr ysgol ym 1838. Ac yn nodi bod yr ysgol yn mynd nôl i 1738 ac yn diolch i Anna Warner oedd wedi ariannu'r ysgol pryd hynny. Nawr, dyn ni ddim yn gwybod llawer am Anna Warner, a dyw hi ddim yn dod lan yn y biograffiadur o gwbl. Ac oherwydd bod y llyfrgell ar gau ar hyn o bryd, dwi'n yn gallu mynd a gweld, cael y dogfennau allan sy'n sôn amdani hi yn rhoi 200 o bunnoedd i eglwys Cynnwyl Elfed hefyd, i gynnal yr rheithor yno ac i gynnal yr eglwys. Felly dwi'n yn gwybod
I ba raddau mae hi'n gysylltiedig gyda chynwyr Elfed, ond mae'n ddiddorol iawn bod hi wedi noddi'r ysgol ac bod ei henw hi wedi cael ei gofio 100 o flynyddoedd wedyn yn 1838. Nawr, dyma fi wedi ceisio trawsysgrifio'r llythrennau barddol. Fi wedi trio wneud yng ngor y glas, ond dwi'm yn meddwl bod pwy bynnag a gerdiodd hyn wedi dilyn yr wyddor yn hollol iawn. Mae yna rhai llythrennau, so os ych chi eisiau defnyddio'r cod Celtic Davies ac wneud eich trawsysgrifiad a chyfieithiad eich hun, croeso chi wneud. Ond mae'n dweud o beth dwi'n deall, gwr y cof llyfr, nid doeth ni ddarlleno, un o mottos Iolo Morganwg wrth gwrs. Yn 1738 adeiladwyd yr ysgoldy cyntefig yn y fan hyn ar drail Anna-Wona, foniddiges o Gerlith, ac ail adeiladwyd ar drail Rhys Thomas ysgolydd yn y flwyddyn 100 mlynedd yn 1838. Ac wrth gwrs fan hyn dyn ni'n gweld y coelbren, yr wyddor farddol, ond hefyd dyn ni'n gweld, fel dyn ni'n gweld ar y plac sydd yn y bondfaen, dyn ni'n gweld un o mottos Iolo Morganwg, wrth gwrs, sydd wedi, mewn ffordd, sydd yn ymddangos ar gynifer o faneri ac bathodynau ysgol, prifysgolion a sefydliadau. Felly, chymod mae'r Iolo yn dawel bach o'n cwmpas y gyd. Right. So, nawn ni fynd nawr o lefydd sy'n gysylltiedig gydag Olion Iolo Morganwg I wrthrychau sydd ychydig yn fwy symudol. Ac un o'r rhai mwyaf diddorol ble chi'n cael, chymod, chi'n gallu gweld bod Iolo hefyd yn saer maen, nid saer coed, ond bod Iolo hefyd a diddordeb, nid jyst yn Llên y genedl, ond hefyd yn y gwrthrychau. Oedd yn gallu dychmygu sut bydde rhywbeth wedi cael ei ddefnyddio, neu sut bydde rhywbeth wedi cael ei ddyfeisio, y pwrpas. A dyna pam, chymod, oedd wedi dyfeisio'r goelbren, yr wyddor farddol, so oedd yn gofod dyfeisio rhywbeth, chymod, oedd y llythrennau yn eitha onglog, fel bod nhw'n cael ei gerfio ar pren. Felly, angen dyfeisio rhywbeth sy'n dangos sut oedd hyn wedi datblygu. Felly, dyfeisio peithynnyn. Beth yw peithynnyn? Yn ôl Iolo Morganwg, yw ffram barddol, Gwrthrych bydde'r beirdd wedi defnyddio I ymarfer cerfio y llythrennau a cherfio ei barddoniaeth ynddyn nhw. Nawr, mi cymerodd hyn off yn hollol yn yr 4th ganrif ar 15 ac yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru cedwir sawl ffram, sawl beithynnyn, sy'n ganlyniad I gystadlaethau eisteddfodol yn y 4th ganrif ar 15. A fan hyn mae llun o un o'r rhai mwyaf pert, ac unwaith eto, chi'n gallu gweld ar y gwaelod mae un o'r mottos Iolo calon wrth galon. Ac ar y ffram, yn chymod, ar y darn o'r pren sydd wedi gosod yn y ffram, mae cerdd, dwi'n meddwl mae cerdd Thomas Lewis Glyn Cothi sydd fanna. Felly, yr peithynnyn fuddugol eisteddfod Caerfyrddin 1867 oedd yr un oedd wedi cael ei gerfio gan David E. Williams o Langernew, a'r cywydd yn yr wyddor farddol arno yw cywydd Lewis Glyn Cothi, E. Shanken ap Thomas ap Griffith ap Nicholas. Ac ar y top a'r gwaelod, chi'n gweld y mottos a lawr ochrau,
chi'n gweld cennin a thelyn. Nawr, peth diddorol am rhain oedd bod y darnau o pren, chi'n gallu gweld hyn, sydd yn mynd ar draws, maen nhw wedi cael eu gosod fel bod chi'n gallu troi nhw. Felly mae 4 ochr, a chi'n, dyna sut oedd e i fod, oedd y beirdd yn gallu cerfio ar bob ochr fel bod nhw'n gallu gwthio cymaint o farddoniaeth i mewn ac sy'n bosib. Nawr, mi roedd rhain, mae rhai yn llyfrgell genedlaethol, mae rhai eraill, a gobeithio bod y ddol yma'n gweithio. Hefyd, yn Amgueddfa Cymru, yn, a dyma ni, na fe, yn Saint Ffagan. A beth dwi'n ffind o'n ddiddorol iawn yw bod nhw'n o dan os ych chi'n edrych bywyd gweren. Felly, wrth gwrs, siŵr o fod erbyn y 1930au, erbyn i Iorwerth Pyd mynd ati, o'n i'n gwybod mai ffrwyth dychymygiol o Morganwg o'n nhw, ond maen nhw dal wedi cael ei eilio neu arddangos i'r genedl o dan bywyd gweren, a chi'n gallu dilyn y ddol yna i edrych arnyn nhw. Ac mae un ohonyn nhw'n edrych lot i fi fel yr un mae Cadrawd yn dala yma. Ac Thomas Evans Cadrawd oedd un o ddisgynyddion, un o ddisgyblion yn hydrach mwyaf Iolo Morganwg, hynafieithydd, a casglwr Llên Gweren, a chasglwr hen bethau werin, lawr yn De Cymru, oedd yn cyfresu o erthyglau, sgwennwr toreithiog ar traddodiadau Morganwg. Oedd hyn yn cynnwys yn aml iawn y traddodiadau hyn oedd wedi cael eu dyfeisio gan Iolo Morganwg. Ac oedd Cadrawd, mae Cadrawd yn dala ei Bethynan ef fanna, ac i fi mae'n edrych yn debyg iawn fel yr un sy'n cael ei gadw yn Saint Ffagan. A maen nhw'n wrthrychau hyfryd, ac dwi'n gobeithio falle blwyddyn nesaf, Tregaron 2011, bod rhai o'r pethynod na yn dod allan i arddangos i ni weld. Rhaid, dyma ni, bron a bod ar ddiwedd ein darlith. O'n i wedi sôn am llefydd a gwrthrychau sy'n gysylltiedig gyda Iolo lawr yn y de, yn Treiflemin, yn y Bontfaen ac yn Llanofer. Wedyn wedi meddwl am Iolo'r Undodwr a chyfansoddwr englynion o fri, ac wedyn wedi dychwelyd i Iolo'r Derwydd a Iolo'r ddyfeisiwr a wyddor farddol a gwrthrychau sy'n gysylltiedig gyda hyn. Ond un arwydd o'r wyddor hon, wrth gwrs, sydd wedi concro Cymru a'r byd yn gyfan gwbl. A dyna yw'r nod cyfrin. Ac os ydych chi'n edrych ar, neu mynd drwy gylchgronau y Cymru, hyd at y Ryfel Byd Cyntaf, sbiwch chi ar y tudalenau blaen, a mi welwch chi fel fan hyn Cymru, Owen M. Edwards. I Owen M. Edwards oedd y nod cyfrin, a chi'n gweld mae'n mynd lawr ochr Cymru fanna, bob un rhifyn, fel neges tan wybodol i'r genedl, oedd y nod cyfrin oedd Iolo yn rhan o ddiwylliant Cymru. O hyn, wrth gwrs, does dim coron na chader eisteddfodol yr 20fed ganrif sydd heb y nod cyfrin. A chi'n beth, yn edrych nôl ac yn edrych trwy llunio o hen goronau eisteddfodol, oedd yn taro fi pa mor hardd mae rhain i gyd. Pa mor neis bydde llyfr bwrdd gyfanadolig gyda lluniau y coronau perta ni wedi cael yn yr 20fed ganrif, neu hyd heddiw, neu beth am gysadleuaeth i'r genedl i ddewis yr un mwyaf pert
ac cyhoeddi llyfr ar y fath o 20 mwyaf pert. Bydde hyn yn lyflu ond fe. Ond pob un ohonyn nhw, mae'r nod cyfrin arno fe. Neges gan Iolo i ni i gyd. Wrth gwrs, sa'n meddwl bydde fe wedi gallu ymygu hyn. Ac wrth gwrs, dyw hyn ddim jyst yn gyfyngedig i Gymru. Mae'r nod gyfrin wedi cael ei fabwysiadu ble bynnag yn y byd mae eisteddfodau neu gorseddau neu grwpiau neu cymdeithasau darwyddol wedi cael ei sefydlu. Fel chi'n gallu gweld fan hyn ar y chwith, ym 1881, nath Gwilym Cowlyd gwarantu rhoi trwydded i gytyn Ebrill yn Mhatagonia i gynnal gorseddau. Ac chi'n gallu gweld mae'r trwydded yna mae'n ddogfen swyddogol, gwrthrych eitha llawn lliw. Ond wrth gwrs ar y top mae'r gwir yn erbyn y byd. Mae un o mottos, dau o mottos Iolo am ar nod cyfrin. Wedyn, pan chi'n edrych ar y mudiad pangeltaidd o gwmpas 1900, pan oedd yr Eisteddfod yn dechrau mynd 1899, oedd yr Eisteddfod yn dechrau tynnu ymwelwyr o'r wledydd Celtaidd am y tro cyntaf fel petai o mas. Ac o hyn ymlaen, chi'n cael yr Eisteddfod yn dylanwadu ar Lydaw ac ar Gernyw i sefydlu gorseddau. Ac rhaid o'r dechrau, mae mudiad iaith a chenedlaethol Cernyw, ac chi'n gallu gweld Henry Jenner hier yn Gyngres Geltaeth Caernarfon, yn defnyddio'r nod cyfrin mae fe fanna ar ei gap. A hyd heddiw, mae gorsedd Cerno, os ych chi'n edrych ar luniau o'i gorseddau nhw, hyd heddiw maen nhw'n defnyddio'r nod cyfrin drwyddi draw ar ei gorsedd o'r dechrau o 1978 hyd heddiw. Felly mae'r nod cyfrin wedi concro'r byd fel petai. A Iolo, nid jyst yn ein bywyd a'n dathliadau beunyddio ni, ond yn dathliadau y sawl sy'n cyfri hunain yn Geltiaid ledled y byd. Rhaid, i orffen. Yn 2000, yn y flwyddyn 2000, nath yr hanesydd mawr Rhys Davies dweud ag Llên, cof gwlad, nid llyfrau hanes sy'n penderfynu pwy sy'n cael anfarwoldeb. Ac mae llyfrau hanes wedi condemnio Iolo, mae llyfrau hanes wedyn hefyd wedi atgyfodi Iolo. Mae llyfrau hanes wedi gwneud Iolo mewn i saint. Mae llyfrau hanes wedi condemnio Iolo hefyd. Ond dyw hyn ddim yn golygu bod y cof am Iolo wedi cynyddu neu erioed wedi mynd i ffwrdd. Mae yn Aberystwyth, fel chi'n gallu gweld fan hyn, mae'n ygylch gorsedd beirdd. Mae hyn yn dyddio o 1916 gyda'r arysgrifen farddol arno fe. Mae cylch o'r rhain ym mhob dref a lle yng Nghymru ble cynhaliwyd Eisteddfod Genedlaethol a gorsedd. Mae'n tirwedd yn frith o Olion, Iolo Morganwg. Ac mi oedd yna sôn am ryw ap rhyw cwbl o flynyddoedd yn ôl. Sa'n gwybod os ydy rhywun wedi gwneud hyn, ond falle gallwn ni cael llwybr yr orsedd i bobl cerdded o dref i dre a darganfod rhain. Ac ers 2009, a hyn drwy waith yr athro Geraint H. Jenkins, mae yna plac cof am Iolo Morganwg a gynhaliodd yr orsedd gyntaf yn Llundain. A peth hollol radical oedd ei pryd hynny. Heddiw, does dim llawer o wleidyddiaeth ynghlwm wrth yr orsedd, ond dyn ni ddim eisiau anghofio gwreiddiau radicalaidd yr orsedd yn Dilyn Chwyldro Ffrengig.
Felly mae presenoldeb Iolo ag Urnod Gyfrin wrth gwrs yn Llundain ar i'w briallu fanna yn Regent's Park hefyd. A dyna ble dwi'n gadael chi heddiw i ddarganfod olion Iolo Morganwg neu ymhyfrydu yn ei farddoniaeth i fynd i ddilynyddo dolenni ac i fynd ar wefan y llyfrgell neu yr Royal Commission ac darganfod pethau newydd am ein gwlad. Ta-ta, tan y tro nesaf.